Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Энерго филиал директорӗпе Дмитрий Ивановпа тата ҫӗршыври айӑплава пурнӑҫа кӗртекен управленийӗн ертӳҫипе Александр Работӑпа ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Республикӑри энерги тытӑмӗ пӗр чӑрмавсӑр ӗҫлет. Ку е вӑл объектра авари пулсан кӑлтӑксене ҫийӗнчех пӗтереҫҫӗ. Чӑвашэнерго филиал директорӗ Дмитрий Иванов каланӑ тӑрӑх, юсав ӗҫӗсен программине вӑхӑтра пурнӑҫланӑ. Палӑртнӑ укҫа-тенке пӗтӗмпех ӗҫе кӗртнӗ. Кӗркуннепе хӗллехи ӗҫ паспорчӗ те хатӗр ӗнтӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ федерацин айӑплава пурнӑҫа кӗртекен республикӑри управленин ертӳҫипе йӗркене, саккуна пӑснисене йӗплӗ карта леш енче ӗҫлеме май туса пани юсанмалли тӗп ҫул-йӗрсенчен пӗри пулнине палӑртрӗҫ. Колонисенче ӗҫ центрӗсем тупӑшлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев айӑплисене ирӗке тухсан хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшасси чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри терӗ. Ҫак енӗпе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине палӑртрӗ.